Akijulia tereri. Na sasa mimi nikimkosea, inawezekana tu anakuanga anapelekea hizo mahasira nini wife yake. Ngimwira anampelekeanga. Ngimwira hata sisi tunakuanga katika hizo ma situation. Na tunaonanga tu tunawapelekeanga na wao wanatupelekea na sisi tunawapelekea. Na ukiuga tu ndogire ni nawe. Mwirire arume. Ndio ndikia kemada vaizire tadi nyamu. Apare vaizire tamudu. Ndiamwirire ndira. Aire mona avanagi. Imagine ujira katukijeta tatu sasa turarugabia mundu. Kumuria advice ati uria ungika urire uranditi muthuri wene. Ngimwira riu ri. Sasa hiyo ni kuvumilia tu. Juu ngimuria unampenda. Mpenda sana. Nampenda sana.